Hello everyone, aji yate moi ekdam mon bikha laga ekta ani ase de. Etu jeera fry laga. Ami khan sob dikhi ase, etu manufacturing date tu 31st August 2025 ase na. Aro rupees tu 40 rupees he ase toh na. Hoile bi, kun kun hoile bi etu date tu he sai kena kinibo toh na. Toh ami khan bi ekdam notun ekta paise. Fresh hobo de, kona. Fresh hobo de, bhabi kena kinishe de. Aji morning breakfast khulishile, breakfast karne, bapre ba. Iman bia gun, bishi purana laga thakishe toh. Ami khan khabole para nai de. Etu ami khan ki ki tukai ase na, kile tukai ase na. Etu bhal nai toh. Etu khai kena ami khan laga health issue olai jaile kon risk lobole ase. Aro etu dukandar khan bi aji ekla business kuri kena kali para bon hoi jabole ase naki? Ena kuria toh bishi bia ase toh. Poisa loss toh nohoi de, hoile bi health issue olai jaile. Aro kunuba bishi dukh manu khan kini kena khabole naparia kena phelai dile toh tai khan karne iman loss nohoi. Itya toh ami khan kinika check kuribo na kinibole toh. Kinile he toh check kuribole paribo toh na, nohoi? Etu kun khan ena manu ki dukhai ase, ena kun khan para dukhai ase manu khan ke? Aji para ena nokurile he bhal ase naki? Please, etu video para awareness ekta di ase de. Bia napabi de. Thank you.